Patuwe ajo por phainer kebra chitim apor malom nugo pen dipu ke bang bom ihum beginner AS09 AC4448 Fuluni Circle Office Parton along Kachingkoi Bangso Kachingkoi nang lake bas ke chokcha joini pusi hadak ong dongaratum ninjering ti Bangso Kachingkoi along beginner driver bangkeso ahiring tangrang lo pusi berta longdon News Desk Report News 24 Karbi Anglong Karbi Anglong Chamber of Commerce Ihekpen KACC atum pen phirang kyamai kanipon along KACC along akimia kongchun bang enjoy to sophan arpu kipek pon lapente KACC ahin pen Karbi Anglong Termas Council CM Tuliram Ronghang aphanta kachuni ripon ke lapenlo bhom kuruan isitami hitikulat adiga sampor phai hinia porpen ingpu ponang jiputa KACC Chairman Augustine Kramsa hinpen chuni ripon lapente Karbi Anglong Social Organization atumaphan sitame tangka kirung pen chingki chethan pamisi rumenji Athila songbong akasik stag dokok titi puta Maipu Agustin Ramsa lapen ke kongchun bang enjoy to so hinpen than pachini po Dipupen berta pangdapon sondon terang News 24 Karbi Anglong Like berapang dan Karbi Resonim so wrong aja along Karbi Youth Festival Pidipu tara langsung Karbi Popol Hill kelong ke padupon piniani an nipli ke jok bang sorong aja long ke ongdung arah tum cetong dun se alir alon pidun lapente RD pidun News Desk Report News 24 Karbi Anglong